Bismillahirrahmanirrahim. Sumatera Utara tekun berkarya, hidup sejahtera, mulia, berbudaya. Agus Salim Nasution, Mandailing University. Arahan dari pendiri UANM Universitas Agus Salim Nasution, Mandailing, Agus Salim ST bin Abdurrahim Nasution. Kisi-kisi materi Kuan Met Kuliah Universitas Agus Salim Nasution, Mandailing Electronic Teleconference. Untuk Kegubernuran Sumatera Utara dari UANM Universitas Agus Salim Nasution, Mandailing dengan misi abadi untuk perdamaian abadi dunia. 31 Oktober tahun 3000, hari Jumat, untuk Kegubernuran Sumatera Utara dari penjadwalan lini masa UANM KSmet Universitas Agus Salim Nasution, Mandailing, kuliah sepanjang masa Electronic Teleconference. Tahun 3000 Masehi ke saat ini secara arus mudik dari kota Medan, reinkarnasi ilmu Asia ke wajah dunia internasional global bumi, mewarisi peradaban dengan amal jariah, ilmu yang bermanfaat sebagai tanggung jawab moral kita untuk generasi ke generasi mendatang, untuk perdamaian abadi dunia, khususnya untuk rakyat Provinsi Sumatera Utara. 31st of month October of year 3000, free day for the Governor of North Sumatra from the timeline scheduling of Agus Salim Nasution, Mandailing University. Lecture throughout time electronic teleconference, year 3000 AD to the present now, through the homecoming flow from the seat of Medan, the incarnation of Asian knowledge to the face of the global international world of deities, inheriting civilization with Amal Jariah, beneficial knowledge as our moral responsibility for future generation, for eternal world peace, especially for the people of North Sumatra Province. Universitas Agus Salim Nasution, Mandailing UANM, Fakultas Ilmu dan Teknologi Kebumian, jurusan Geologi, materi kuliah Jumat 31 Oktober tahun 3000 Masehi. Agus Salim Nasution, Mandailing University, ANM View, the Faculty of Sciences and Technology, the Geology Department, lecture material, free day, 31st of month October of year 3000 AD. Binokuler atau teropong dari bahasa Latin bi, dua, dan oculus, mata, adalah alat yang dipegang dengan tangan dan dipakai untuk membesarkan benda jauh dengan melewati tampilan dua rentetan lensa dan prisma yang berdampingan. Prisma dipergunakan untuk mengembalikan tampilan dan memantulkan cahaya lewat pantulan internal total. Binokular menghasilkan bayangan yang benar dan tidak terbalik. Seperti teleskop, dapat dikatakan binokular adalah dua teleskop yang dijadikan satu, menghasilkan penglihatan 3 dimensi bagi pemakainya. Sejarah binokular seperti mikroskop, teleskop juga ditemukan di Belanda, tetapi penemuannya setelah mikroskop pada tahun 1608. Segera setelah penemuan mikroskop, Hans Lefroy dan Middelburg, seorang pembuat lensa, tanpa sengaja menemukan teleskop untuk mengamati objek yang jauh agar terlihat dekat. Dunia astronomi diungkapkan kepada manusia melalui Galileo Galilei pada tahun 1609.
Planet dengan pengamatan mata melalui teleskop Galileo tidak lagi menjadi objek yang asing di angkasa, tetapi berupa objek berbentuk bola yang keberadaannya sudah pasti. 4 bulan yang paling besar dari Jupiter dan cincin Saturnus ditemukan oleh Galileo. Dua lensa refraksi yang disusun antara objek dan mata penonton membentuk teropong Galileo. Teropong yang dibuat oleh Galileo sekarang lebih dikenal dengan sebutan teropong panggung Sir Isaac Newton. Teropong panggung Sir Isaac Newton menemukan teleskop refleksi cermin, suatu versi yang lebih canggih dari teropong Galileo, dengan menggunakan suatu cermin cekung untuk merefleksikan gambaran yang dipandang ke dalam piringan datar atau lensa mata. Teleskop refleksi mampu memisahkan objek yang tidak jelas atau menjauhkan jarak objek yang berdekatan. Pada tahun 1781, William Herschel menggunakan suatu teleskop dengan ketinggian 40 kaki. (12,91 meter) untuk menemukan planet Uranus. Karl Gotthard Jansky, seorang eksponen radioastronomi, adalah orang pertama yang menemukan gelombang radio yang keluar dari bintang dan galaksi yang jauh. Pada tahun 1957, di tepi sungai Jordan di Inggris dibangun teropong permanen utama untuk pertama kalinya. Pada tahun 1610, Galileo yang awalnya menciptakan alat berdasarkan temuan Lippershey, teleskop pertamanya memiliki pembesaran 8 kali lipat. Ia terus mengasah lensanya hingga akhirnya berhasil diperoleh pembesaran 32 kali lipat. Dengan teleskopnya, ia mengamati fase-fase planet Venus, 4 bulan Jupiter, cincin Saturnus. Saat itu istilah cincin pada planet belum dikenal, dan bintik-bintik matahari. Galileo bahkan melakukan pengukuran terhadap bayangan-bayangan di bulan yang membawanya pada kesimpulan bahwa gunung-gunung yang ada di permukaan bulan jauh lebih tinggi daripada yang ada di bumi. Teleskop ciptaan Galileo serupa dengan teleskop yang digunakan untuk pertunjukan opera, yang fungsi utamanya adalah memperbesar objek. Pengaturan lensanya memiliki kekurangan dalam batasan pembesaran yang bisa diperoleh. Galileo hanya bisa melihat tidak lebih dari 1/4 bagian bulan tanpa memindahkan teleskopnya. Meski begitu, konsep Galileo ini masih menjadi panutan teleskop generasi berikutnya. Inilah yang dikenal dengan nama teleskop refraksi atau refraktor, yaitu teleskop yang mempergunakan lensa untuk membengkokkan cahaya. Tahun 1704, Sir Isaac Newton mengumumkan dibuatnya konsep baru dalam desain teleskop Newton. Dalam desain teleskop, Newton menyatakan bahwa lensa dapat memecah cahaya putih menjadi spektrum cahaya yang membentuknya sehingga menyebabkan sesuatu yang disebut lenturan kromatik, yaitu lingkaran cahaya kemerahan di sekitar objek yang dilihat dengan menggunakan cermin. Newton menghindari masalah tadi dalam teleskop rancangannya dengan memakai cermin lengkung yang digunakan untuk mengumpulkan sinar dan memancarkan kembali ke titik fokusnya. Cermin pemantul itu bertindak sebagai semacam keranjang pengumpul cahaya, di mana semakin besar keranjang, semakin banyak cahaya yang bisa dikumpulkan. Teleskop Newton ini disebut teleskop refleksi atau reflektor. Tidak seperti pada teleskop reflektor, pembuatan teleskop refraktor cenderung lebih rumit. Untuk menghindari penyimpangan bayangan abrasi, lensa teleskop refraktor harus dibuat dengan sangat cermat. Lensa yang besar akan cenderung menyerap cahaya yang menembusnya, sementara bobotnya yang berat juga mempersulit proses pembuatannya. Karena itu, saat ini seluruh teleskop berukuran besar yang digunakan dalam astronomi berjenis reflektor.
Dari akhir 1800-an hingga kini ada persaingan dalam membuat teleskop refraktor terbesar pada Observatorium Yerkes di Amerika Serikat. Pada tahun 1928, teleskop terbesar Pada tahun 1897, teleskop refraktor terbesar di dunia saat itu adalah refraktor 102 cm milik Observatorium Yerkes di Amerika Serikat. Pada tahun 1928, teleskop refraktor ganda Zeiss dengan diameter lensa 60 cm yang digunakan di Observatorium Boscha Lembang menduduki peringkat kedua sebagai teleskop refraktor terbesar. Tahun 1946 diciptakan refraktor 66 cm milik Observatorium Mount Stromlo di Australia. Teleskop ini menjadi yang terbesar kedua menggeser Boscha, namun teleskop ini telah musnah akibat kebakaran yang melanda Observatorium Mount Stromlo pada tahun 2003 lalu. Sementara itu, refraktor milik Observatorium Yerkes kini telah dipensiunkan. Oleh karena itu, teleskop refraktor di Observatorium Boscha menjadi teleskop refraktor terbesar di dunia yang masih dioperasikan. Selain itu, teleskop tersebut juga memegang rekor sebagai teleskop refraktor ganda terbesar di dunia, yaitu teleskop refraktor yang lebih kecil kesemuanya. Pada tahun 1976, perkembangan teleskop generasi selanjutnya adalah kembali memaksimalkan penggunaan cermin reflektor. Jika Newton menggunakan cermin dengan diameter sekitar 15 cm, maka Special Astrophysical Observatory di Zelenskaya, Rusia menggunakan cermin berdiameter hingga 6 meter. Dengan ukuran sebesar itu, teleskop ini cukup kuat untuk menangkap cahaya lilin dari jarak hingga 24.000 km. Namun penggunaan cermin berukuran besar bukannya tidak mengundang masalah. Cermin berdiameter di atas 4 meter rentan terhadap distorsi. Pada tahun 1996, untuk mengatasi masalah yang ada pada teleskop di Rusia diciptakan teknologi cermin ganda. Salah satu contohnya adalah seperti yang digunakan pada teleskop reflektor terbesar di dunia saat ini, Observatorium Mauna Kea, Hawaii. Sumber Wiki Binokular, diakses Sabtu 22 Maret tahun 2025 pukul 18.00 waktu Indonesia bagian Barat. Binoculars, or binoculars from Latin B2 and oculus I, are handheld instruments used to magnify distant objects by fishing through the display of two adjacent series of lenses and prisms. Prisms are used to restore the display and reflect light through total internal reflection. Binocular produce true image and are not infrared like telescope. It can be said that binoculars are two telescopes combined, producing three-dimensional vision for the user. History of binoculars. Like microscope, telescopes were also invented in the Netherlands, but their invention came after the microscope in 16th soon after the invention of microscope. Hans Lavoisier of Middelburg, a lens maker, accidentally invented a telescope to observe distant objects so that they looked close. The world of astronomy was revealed to humans through Galileo Galilei in 1609. Planets with eye observation through Galileo's telescope were no longer strange objects in space but were spherical objects whose existence was certain. The four largest moons of Jupiter and the rings of Saturn were discovered by Galileo. Two refractive lenses
range between the object and the viewer's eye from Galileo's telescope. The telescope made by Galileo is now better known as the Stage Telescope. Sir Isaac Newton invention the mirror reflecting telescope, a more sophisticated version of Galileo's telescope by using a concave mirror to reflect the image viewed into a flat plate or eyepiece. The reflecting telescope is able to separate unclear objects or distant objects that are close together. In 1781, William Herschel used a telescope with a height of 40 feet (12.91 meters) to discover the planet Uranus. Carl Gaudenz, an exponent of radio astronomy, was the first person to discover radio waves coming out of distant stars and galaxies. In 1957, on the banks of the Jordan River in England, the first permanent telescope was built. In 1610, Galileo initially created a tool based on Lavoisier findings. His first telescope had H-fold magnification. He continued to hone his lenses until he finally managed to obtain a 32-fold magnification with his telescope. He observed the phases of the planet Venus, 4 moons of Jupiter, the ring of Saturn. At the time, the tempering on a planet was not yet known, and sunspots. Galileo even measured the shadows on the moon, which led him to conclude that the mountains on the surface of the moon were much higher than those on it. Galileo's telescope was similar to a telescope used for opera performance, whose main function was to magnify objects. The arrangement of the lens had a disadvantage in the limits of the magnification that could be obtained. Galileo could only see no more than a quarter of the moon without moving his telescope. Even so, Galileo's concept is still a role model for the next generation of telescopes. This is what is known as a refracting telescope or refractor, namely a telescope that uses lenses to bend light. In 1704, Sir Isaac Newton announced the creation of a new concept in telescope design. Newton states that lenses can break white light into a spectrum of light that from it to cause something called chromatic bending, which is this cycle of light around an object viewed using a mirror. Newton avoided this problem in his telescope by using a curved mirror that was used to collect light and radiate it back to its focal point. The reflecting mirror acts as a kind of light collecting basket. The larger the basket, the more light could be collected. Newton's telescope is called a reflecting telescope or reflector. Unlike reflector telescopes tend to be more complicated to make to avoid aberration. Refractor telescope lenses must be made very carefully. Large lenses tend to absorb light that passes through them,
while their heavy weight also complicates the manufacturing process. Therefore, currently all large telescopes used in astronomy are reflectors. From the late 80s to the present, there has been competition to make the large reflector telescope. From the late 1080s to the present, that was competition. From the late 1800s to the present, there has been competition to make the large reflector telescope. In 1897, the world's largest reflector telescope at that time was the 102 cm refractor owned by the Yerkes Observatory in the United States. In 1928, a double refractor telescope from the late 1800s to the present, there has been competition to make the large refractor telescope. In 1897, the world's largest refractor telescope at that time was the 102 cm refractor owned by the Yerkes Observatory in the United States. In 1928, the Zeiss double refractor telescope with a lens diameter of 60 cm used at the Bosca Observatory, Lembang, was ranked second as the largest refractor telescope. In 1948, a 66 cm refractor was created belonging to the Mount Stromlo Observatory in Australia. This telescope became the second largest, replacing Bosca, but this telescope was destroyed by a fire that hit the Mount Stromlo Observatory in 2003. Meanwhile, the refractor belonging to the Yerkes Observatory has now been retired. Therefore, the refractor telescope at the Bosca Observatory is the largest refractor telescope in the world that is still in operation. In addition, the telescope also holds the record as the largest double refractor telescope in the world, namely a refractor telescope that is smaller in appearance. In 1976, the development of the next generation of telescopes was to maximize the use of refractor mirrors. Again, if Newton used a mirror with a diameter of about 15 cm, then the Special Astrophysical Observatory in Zelenskaya, Russia, uses a mirror with a diameter of up to 6 meters. With its size, this telescope is strong enough to capture candlelights from a distance of up to 24,000 kilometers. However, the use of large mirrors is not without problems. Mirrors with a diameter of more than 4 meters are susceptible to distortion. In 1996, to overcome the problems with telescopes in Russia, double mirror technology was created. One example is as used in the world's largest reflector telescope at the Mauna Kea Observatory, Hawaii. Source: Wikipedia.